Hello, loi le pai te ho, avelin kahin lemkit uve. Tuni kho hin isei diu ahile, kholjin hat mi ho dinga thil poimo khat gasei u hitin. Adeh sena train chunga kholjin hat mi nahi ahile, nang dinga hiche video hi poimo ding ahije. Gaveu hite, train ticket reservation ho ikila a, train sunga ilut teng le, iseat na chu mi ana tou a, ikaidoh got le nomlou, kinahpi jeng dinga um ta. Hitobang ho condition ahi teng le ipi nabol ding ham ti chu gasei u hite. Hitobang ho condition ahi teng le chun nangman kinahpi da in lang ipi nabol ding ham tile, na mobile chu ladoh in lang thipbeh in. Hichea chu nangman ipi na type ding ham tile, message khu hong in lang, SEAT, seat capital a sun in lang, chuteng le nangma train ticket chunga chu PNR number um intin, PNR number chu jihlut in lang, chujou teng le na seat number chu sun kit in lang, hiche jou teng le chun ipi nasut ding ham tile, occupied by unknown passenger nasut ding ahi. Hichu nasut jou teng le ipi number a nathot ding ham ti ahile, 139 number a hi nathot ding ahije. Hichu nathot teng le TT ham, police ham hung intin, nangma seat chu amahon khali bol untin, nangma chu nomtah a naseat na natou ding ahije. Hiche chu koiin abol ham jong hepouvintin, nangman nabol hi jong hepouvintin. Hia chu hitobanga chu chingthei tah a hinkho man theina dinga chu hiche video hi kahin sem ahije le. Aphatchom e tia ahile inam sung uva share nabol u hite. Kakipah e, chan chu hen.